«Կորսուածներն ազատէ»։ Աս երգը գրած է Ֆենի Քրոսպի եւ եղանակաւորումը, երաժշտութիւնը Ուիլիամ Տին։ Ֆենի Քրոսպի ծնած է 1820 թուականին Նիւ Եորքի մէջ։ Եւ ան, երբ որ 6 ամսու մանուկ մըն էր, բժիշկին սխալ ախտորոշումով իր երկու աչքերը կուրացան։ Եւ Ֆենի, երբ 1 տարեկան էր, իր հայրը կորսնցուց եւ աս երկրորդ դժբախտութիւնն էր Ֆենի Քրոսպիի համար։ Եւ Ֆենի Քրոսպիի մայրը ստիպուած գործի գնաց ապրուստի համար եւ ինքը իր մեծ մօրը հոգատարութեան տրուեցաւ։ Եւ իր մեծ մայրը, հոգեւոր մեծ մայր մը ըլլալով, Ֆենիին Աստուծոյ խօսքը սորվեցուց, աղօթք ընել սորվեցուց եւ մանաւանդ երգել, գրեթէ ամբողջ օրը միասին կ'երգէին։ Երբ Ֆենի Քրոսպի 10 տարեկան եղաւ, Ֆենի Քրոսպիին աչազուրկներու հաստատութիւն մը դրին։ Եւ այդ հաստատութեան մէջ Ֆենի սորվեցաւ Պրայլ տառերը, սկսաւ կարդալ, սկսաւ գրել եւ փոքր տարիքէն բանաստեղծութիւններ կը գրէր եւ երգեր կը գրէր։ Եւ գերազանցեց բոլոր աշակերտները եւ տարիներ ետք դարձաւ այդ հաստատութեան մէջ ուսուցչուհի։ Ֆենի Քրոսպի ամուսնացաւ, զաւակ ունեցաւ եւ յանկարծ զաւակը մահացաւ, եւ երբ որ զաւակը մահացաւ, ամուսինը զինք թողեց եւ գնաց։ Բայց Ֆենի Քրոսպի հաւատքը մնաց անկայուն։ Անոր միակ մտահոգութիւնը աւետարանչութիւնն էր։ Անոր միակ մտահոգութիւնը կորսուած հոգիներն էր։ Ան դպրոցներու մէջ Աստուծոյ խօսքը կու տար, որբանոցներու մէջ, նոյնիսկ բանտերու մէջ։ Օր մը իրեն հրաւէր տրուեցաւ որբանոցի մէջ պատանիներու խօսիլ, եւ ան խօսեցաւ Քրիստոսով փրկութեան մասին, եւ մանաւանդ խօսեցաւ դժոխքի եւ դրախտի մասին, եւ յատկապէս շեշտեց պատանիներուն, որ եթէ դուք ունիք սիրելիներ, հայր եւ կամ մայր, կամ հարազատներ, որոնք Տէր Յիսուսը գտած են եւ Տէրոջմով ննջած են, եւ դուք Տէրը տակաւին չէք գտած, յաւիտեան պիտի չտեսնէք զանոնք։ Եւ այս յաւիտեան բառը շատ ազդեց պատանիի մը, եւ հեծկլտալով Ֆենիի քով եկաւ եւ ըսաւ. «Իմ մայրս ինծի Աստուծոյ խօսքով մեծցուց, աղօթքով մեծցուց, եւ ես իրեն խօսք տուի, որ զինքը երկինքը պիտի տեսնեմ, հոն իրեն պիտի հանդիպիմ, բայց ես այդ հաւատքը ձգեցի, մոլար եմ հիմա, կորսուած եմ»։ Ֆենի ժպտաց պատանիին եւ ըսաւ. «Սիրելի պատանի, մօտեցիր ինծի, ուշ չէ տակաւին, կրնաս, տակաւին ժամանակ ունիս սիրտդ Յիսուսի տալ, տակաւին կրնաս զինքը ընդունիլ եւ մօրդ միանալ, եկուր միասին աղօթենք»։ Եւ երկուքը միասին փրկութեան աղօթքը ըրին, եւ այս պատանին աղօթքէն ետք աչքերը բացաւ, երկինք նայեցաւ, ըսաւ. «Սիրելի մայր, նորէն պիտի հանդիպինք, ես իմ խոստումս պիտի ընեմ քեզի, նորէն պիտի հանդիպինք, քանի Տէր Յիսուսը ընդունեցի եւ զինքը գտայ»։ Եւ Ֆենի Քրոսպի այս դրուագէն ետքը այս շատ ազդուեցաւ եւ Սուրբ Հոգիով լեցուած գրեց «Կորսուածներ ազատէ» երգը։ առաջին անգամ ըլլալով հիմա մեզի հետ էք, Քրիստոսի անունով եւ եկեղեցին կողմէն բարի եկաք կ'ըսենք։ Դուք հոս այսպէս դիպուածով չեկաք, ձեզ մէկը հրաւիրեց եւ դուք ներկայ եղաք։ Եւ ուրախ եմ, որ ներկայ եղաք։ Քանի որ ամէն մէկուս կեանքի մէջ Աստուած յաւիտենական ծրագիր մը ունի։ Ձեզմէ շատեր մահեր ունեցաք։ Ձեզմէ շատեր սիրելիներ կորսնցուցիք։ Եւ Աստուած ձեր ոտքերը առաջնորդեց, որ եկեղեցի գաք։ Բարի եկաք, սիրելիներ, եւ բոլոր անոնք, որոնք որպէս հաւատացեալներ հոս ենք։ Սիրելիներ, երբ Սուրբ Հոգին կը գործէ, բան մը Սուրբ Հոգւոյն գործելուն դէմ չի կրնար կենալ։ Հաճիք, ինչ որ մարդկային է, վերցուցէք։ Ինչ որ վարժուած ենք, այդպէս պէտք է մեծնանք, վերցուցէք։ Սուրբ Հոգին ամէն օր նոր ձեւով մեր կեանքերու մէջ պէտք է գործէ, որպէսզի ինչպէս Մաքրուհի քոյրը կրցաւ Պեննի Քրոսպիին ամբողջ վկայութիւնը տալ։ Գիտէք, այս բոլոր երգերը որ կ'երգենք Էլմաճեանէն, մեծ մասամբ ինքը գրած է։ Եւ անոնք կեանքի խօսքեր են, անոնք կեանք կը փոխեն, անոնք կեանքի մէջ եղած իրական փորձառութիւններու արդիւնք են։ Երբ որ մէկը մխիթարութեան պէտք ունի, այդ երգերուն բառերուն մէջ մարդիկ, որոնք սուգի մէջ եղած են, մարդիկ, որոնք սիրելիներ կորսնցուցած են, այդ երգերուն բառերուն մէջ, որոնք Սուրբ Հոգւով ներշնչուած գրուած են, այդ խօսքերը մեր սրտերուն մէջ, մեր կեանքի մէջ, մեր պէտքին համաձայն կը մտնէ։ Աստուած, սիրելիներ, ամէն մէկուս համար յաւիտենական ծրագիր ունի։ Այդ յաւիտենական ծրագիրը Աստուած Տէր Յիսուս Քրիստոսի միջոցաւ, որ ամէն իշխանութիւն իրեն տրուեցաւ։ Երբ մենք կ'ըսենք Տէր Յիսուս Քրիստոս, գիտնանք, որ այդ անուան մէջ զօրութիւն կայ, այդ անուան մէջ կեանք կայ, այդ անուան մէջ փոփոխութիւն կայ, ապաշխարութիւն կայ, զղջում կայ, ինչի որ պէտք ունինք։ Աստուծոյ ծրագիրը, սիրելիներ, այսօր, քիչ առաջ քոյրը երբ կը պատմէր, «Կորսուածներ ազատէ, մեռնողին հոգ տար» երգին հեղինակին պատմութիւնը եւ բառերը, յիշենք այդ պզտիկ տղան, որ երբ լսեց, այսօր եթէ դուն հոս ես, եւ առաջին անգամ ըլլալով հոս ես, գիտեմ, թող Սուրբ Հոգին քեզի խօսի։ Երբ քեզի կը խօսի Սուրբ Հոգին, այդ Սուրբ Հոգւոյն խօսիլը քեզի, քու բոլոր հարցերդ, քու բոլոր նիւթերդ, քու բոլոր կասկածներդ, ամէնը կը վերցուին եւ քեզի Սուրբ Հոգին պէտք եղած առաջնորդութիւնը կու տայ։ Պօղոսի առաքելուն Եփեսացւոց թուղթէն պիտի կարդամ, որու մէջ 3-էն 14 համարները, առաջին գլուխ, եւ երբ կը կարդամ, սիրելիներ, տեղեր կայ, որ պիտի շեշտեմ, որ Աստուծոյ յաւիտենական ծրագրի մէջ Աստուած Տէր Յիսուս Քրիստոսով իր ամբողջ յաւիտենական ծրագիրը կատարեց, եւ այդ ուղղութեամբ, երբ որ մեր մտքերը խօսքով կը լեցուին, խօսքը կեանքի կը վերածուի։ Օրհնեալ Աստուած եւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի Հայրը, որ մեզ օրհնեց ամէն հոգեւոր օրհնութիւններով երկնաւորներու մէջ Քրիստոսով, միշտ Քրիստոսը կեդրոնը։ Ինչպէս մեզ անով աշխարհի սկիզբէն առաջ ընտրեց, որպէսզի մենք ինչ ըլլանք, սուրբ ու անարատ ըլլանք իր առջեւ սիրով։ Եւ առաջուընէ մեզ սահմանեց իրեն որդեգիր ըլլալ Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով իր կամքին հաճութեանը պէս, իր փառաւոր շնորհքին գովութեան համար, որով մեզ զարդարեց դարձեալ իր սիրելիին Տէր Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով, որով փրկութիւն ունինք մենք իր արեան միջոցաւ, մեղքի թողութիւն, իր շնորհքին ճոխութեան չափովը, զոր մեր վրայ աւելցուց բոլոր իմաստութիւնով ու գիտութիւնով, մեզի յայտնեց իր կամքին խորհուրդը իր հաճութեան պէս, զոր իր մէջ նախասահմանեց, որպէսզի, կ'ըսէ, ժամանակներուն լրանալուն տնտեսութեանը մէջ ամէն բան բովանդակէ Քրիստոսով, ինչ որ երկինքը, ինչ որ երկրի վրայ կայ, նորէն անով, Քրիստոս Յիսուսով, որով մենք ալ ժառանգութիւն առինք, առաջուընէ որոշուած ըլլալով անոր նախասահմանութիւնովը, որ ամէն բան իր կամքին խորհուրդովը ի գործ կը դնէ, որպէսզի մենք անոր փառքին գովութիւնը ըլլանք, առաջուընէ Քրիստոսի վրայ յուսացողներս, որու վրայ դուք ալ յուսացաք, երբ լսեցիք ճշմարտութեան խօսքը, ձեր փրկութեան աւետարանը, որը նաեւ հաւատալով խոստացեալ Սուրբ Հոգւոյն շնորհքովը կնքուեցաք, որ մեր ժառանգ ըլլալու գրաւն է, մինչեւ ստացուածքին փրկութիւնը իր փառքին գովութեանը համար։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը ինծի եւ ամէն մէկուս։ Աստուծոյ յաւիտենական փրկութեան ծրագիրը, երբ ինք ճիշդ պիտի կատարէ, ամբողջ պատմութեան մէջ պիտի մտնէ, ամէն ինչ իր կարգին պիտի բերէ, երկնքի ու երկրի վրայ, որպէս Քրիստոս Յիսուս, որպէս գլուխը իր բոլոր ծրագրին, քանի որ ամէն ծրագիր Աստուծոյ իր որոշումով, Տէր Յիսուս Քրիստոսի մէջ յայտնուելով կատարուեցաւ։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, թէ Աստուած յաւիտենական ծրագիր ունի բոլոր ժամանակներուն մէջ։ Կարեւոր չէ ինչ ժամանակներու մէջ կ'ապրինք, ինչ դժուարութիւններու մէջ կ'անցնինք։ Աշխարհի դրութիւնը ամէն օր աւելի կը վատթարանայ։ Այս բոլոր ժամանակներու մէջ տակաւին Աստուած իր յաւիտենական ծրագիր ունի, ամենէն դժուարին պատերազմական երկիրներու մէջ նոյնիսկ, անապահով երկիրներու մէջ նոյնիսկ, Աստուծոյ Հոգին տակաւին աշխարհի վրայ կը գործէ, որպէսզի հասնի, Աստուծոյ ծրագիրը կատարուի մարդոց մէջ, որոնք կը հաւատան, կ'ընդունին, կը խոստովանին եւ Տէրոջը զաւակ կը դառնան։ Այսօր եթէ դուն այդ աղօթքը ընես, հաւատքով ընես եւ ըսես. «Ով Տէր, ես ալ կ'ուզեմ Աստուած որպէս Հայրս ճանչնալու», քանի որ միայն Քրիստոսի միջոցաւ մենք կրնանք Հայր Աստուած կոչել Աստուած։ Ատիկա իմ եւ քու Հայրդ կ'ըլլայ Տէր Յիսուս Քրիստոսի միջոցաւ, երբ քու սիրտդ կը խոստովանիս մեղքերդ, իրեն կը դառնաս, ինքը քու փրկիչդ կը դառնայ, այն ատեն դուն այդ Աստուծոյ փրկութեան ծրագրի մէջ կը մտնես եւ իր զաւակը կը դառնաս։ Աստուած իր ծրագիրը յայտնեց, նորէն կ'ըսեմ, Տէր Յիսուս Քրիստոսի միջոցաւ։ Այս ծրագրի մէջ բոլոր ստեղծուածները, որպէսզի անոնք բոլոր միաբանութեան բերեն, թէ միայն Քրիստոս է փրկիչը, թէ միայն ազատութիւնը Քրիստոսի մէջ է, փրկութիւնը Քրիստոսի մէջ է, ամէն ինչ Քրիստոսի մէջ է իմ եւ քու կեանքիդ մէջ։ Հինգ վիճակներ պիտի առնեմ, որոնք շատ կարճ կերպով այս Աստուծոյ յաւիտենական ծրագրի մէջ մեզի աւելի պիտի յստակացնէ, որ այս աշխարհի մէջ, որ կ'ապրիմ եւ կ'ապրինք, ինչի պէտք ունինք։ Առաջին, մէկ Աստուած կայ, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի երրորդութիւնը, մէկ Աստուած կայ, եւ այս Աստուածը, որ մենք կը պաշտենք, Ծննդոց 1:1-ի մէջ, Սկիզբէն Աստուած երկինք ու երկիրը ստեղծեց, սկիզբէն ստեղծեց։ Պօղոս առաքեալ աւելի կը բացատրէ Եփեսացիս 4-րդ գլխուն 6-րդ համարի մէջ ըսելով. «Մէկ է Աստուած եւ ամենուն Հայրը, որ ամենուն վրայ է, ամենուն հետ է, մեր եւ ձեր ամենուն մէջ է»։ Այս Աստուածը հին ուխտի մէջ յայտնուեցաւ Մովսէսի։ Աստուած միշտ ապրող է։ Աստուած իր ապրող գոյութիւնը ցցուց Մովսէսի եւ այդ մորենիին առջեւ երբ եկաւ եւ տեսաւ այդ ներկայութիւնը եւ անունը հարցուց. «Ի՞նչ է քու անունդ»։ Ելից 3:14-ի մէջ եկաւ. «Ես եմ»։ Այդ «Ես եմ»-ի մէջ իշխանութիւն կայ, սիրելիներ։ Այդ «Ես եմ»-ի մէջ կեանք կայ։ Այդ «Ես եմ»-ի մէջ փոփոխութիւն կայ։ Ինքը կենդանի է այսօր ալ։ 2025, այսօր 25 մայիս, այս ժամուն մէջ, նոյն աս խօսքը, ինք կենդանի է, իմ մէջս կ'ապրի, քու մէջդ կ'ապրի։ Այդ իշխանութեամբ ըսաւ. «Ես եմ, որ էն ամբողջ յաւիտենականութիւնը, որ զիս ղրկեց»։ Այդ ղրկողը ամենակարող Աստուածդ է։ Եթէ Յիսուսով այդ Հայր Աստուածը քու Հայրդ եւ Տէրդ դարձած է։ Եբրայեցիս 13-րդ գլխուն 8-րդ համարը գոց գիտենք. Յիսուս նոյնն է երէկ, այսօր եւ յաւիտեան։ Այդ յաւիտենականութեան ծրագրի մէջ Աստուծոյ Յիսուս նոյնն է, Յիսուս նոյնն է, չի փոխուիր։ Իրեն եկուր, քու ցաւերովդ իրեն եկուր, քու նիւթերովդ իրեն եկուր, քու դժուարութիւնովդ իրեն եկուր, կասկածերովդ իրեն եկուր, եւ երբ իրեն կու գաս, կը վայելես եւ կը տեսնես այն Յիսուսը, որ նոյնն է եւ չի փոխուիր։ Սիրելիներ, նաեւ մէկ աշխարհ կայ, մէկ Աստուած կայ, որ ծրագրով ծրագրած է այդ մէկ աշխարհին, որ ինք իր խօսքով ստեղծեց։ Աշխարհ մը, սիրելիներ, որ մեղքի գերութեան մէջ կ'ապրի հիմա։ Քանի որ ադամական մեղքով, մեղքի բնութիւնով ծնած, մենք մեղքի ենթակայ ենք։ Սաղմոսերգուն կ'ըսէ. «Իմ մայրս մեղքով յղացաւ զիս»։ Այդ մեղքի բնութիւնը ադամական մեղքէն ժառանգուած, մեր կեանքերու մէջ, մեր ծնունդով մէջտեղ կու գայ։ Եւ Հայր Աստուծոյ յաւիտենական ծրագրի մէջ ծրագրուած էր անցեալ եւ յաւիտենականութեան մէջ, եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս յօժարեցաւ ըսելու. «Ես կ'երթամ»։ Եկաւ մեզի պէս, կատարեալ Աստուած, կատարեալ մարդ եղաւ, որպէս իմ եւ քու վիճակդ հասկնայ, ցաւած սրտին վիճակը հասկնայ, մխիթարութեան պէտք ունող սրտին այդ վիճակը հասկնայ, ցաւերու մէջ եղողներուս, կասկածի մէջ ապրողներուս, Յիսուս մեզի պէս ապրեցաւ, մեզի պէս կը զգայ, իմ ցաւերս կը զգայ, քու ցաւերդ կը զգայ, քու վիճակներդ կը զգայ։ Մինակութեան մէջ թերեւս առանձին կու լաս, նիւթեր կան, որ չես կրնար դուն այլեւս կրել։ Այդ նիւթերը քեզի անչափ կը ծանրաբեռնեն, հին յիշատակներ կ'արթննան քու մէջդ, եւ այդ սիրելիդ քեզի հետ չէ։ Աստուած մը կայ։ Անոր դիմէ, անոր դիմէ, երբ ատոր կը դիմես, այն ատեն ատիկա այդ մեղքի բնութիւնը քեզմէ առնելով, Տէր Յիսուս Քրիստոսի միջոցաւ քեզի նոր կեանք եւ նոր յոյս պիտի տայ։ Ամբողջ աշխարհի պատմութիւնը մեղքով լեցուն է։ Գերութեան մէջ մարդիկ առանց ուզելու կամ ուզելու իրենք կ'իջնան մեղքի իշխանութեան տակ կ'ապրին։ Նոյի ժամանակ, սիրելիներ, 120 տարի Նոյը խօսեցաւ, ըրաւ, տապանը կազմեց։ Ծննդոց 6:5-ի մէջ կ'ըսէ. «Տէրը երբ տեսաւ մարդոց չարութիւնը երկրի վրայ կը շատնար եւ անոնց սրտին խորհուրդներուն բոլոր գաղափարները միայն չար էին»։ Ասի տեսաւ Աստուած, կանչեց Նոյը, տապանը կազմէ, որ մէջ ինք եւ իր ընտանիքը ազատելով, եւ այդ տապանը իջաւ Արարատի գագաթին վրայ, եւ ատիկա մինչեւ հիմա պատմութեան մէջ իրականութիւն մըն է, որ Աստուած այդ ջրերով, մէյ մըն ալ ջրերով պիտի չի պատժէ աշխարհը, ատոր համար իր զաւակը ղրկելով յաւիտենական կեանքի վստահութիւնը տուաւ։ Հռոմէացիս առաջին գլուխ 21-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Վասնզի», մտիկ ըրէք, սիրելիներ, «իրենք զԱստուած ճանչնալով, Աստծոյ պէս չփառաւորեցին զինք, կամ շնորհակալ չեղան, հապա իրենց խորհուրդներու մէջ ունայնացան եւ իրենց սրտին անմտութիւնովը խաւարեցան»։ Շատեր կ'ըսեն. «Ես կը հաւատամ Աստծոյ»։ Գրեթէ ամենէն կը լսենք։ Շատ քիչեր կան, որ կ'ըսեն. «Ես անաստուած եմ»։ Եւրոպայի մէջ շատ կայ, ֆրանսացիներ, athée, athée, երիտասարդ աղջիկներ, տղաք, համալսարանական ուսանողներ, կը կարծեն, որ բան մը գիտեն, բայց Սատանան անոնց ադամական մեղքով ծնած է, այդ մեղքի գերութեան տակ բռնած է, չեն կրնար երթալ, կը հաւատանք կ'ըսեն, ոմանք ալ չենք հաւատար կ'ըսեն, չի հաւատացողն ալ կը հաւատայ, բայց ինձ ճանչնալով չի ճանչցան զանիկա եւ իրենց սրտին անմտութիւնովը խաւարեցան։ Ասոնք վախնալիք բառեր են, սիրելիներ։ Աստուած քեզ շատ կը սիրէ։ Աստուած իր սէրը Տէր Յիսուս Քրիստոսի մէջ յայտնեց քեզի, որպէս դուն չի կորսուիս, ես չի կորսուիմ, հապա յաւիտենական կեանք ունենամ, ունենաս։ Այդ Աստուածը այսօր իր մեղմ ձայնով քեզի կ'ըսէ. «Ես քեզ կը սիրեմ, քեզի համար իմ կեանքս տուի, քեզի համար իմ անգին արիւնս թափեցի»։ Յիսուս կատարեալ մարդ, կատարեալ Աստուած ապրեցաւ առանց մեղքի։ Եւ այդ Յիսուսը, երբ որ քեզի կ'ըսէ. «Ինծի եկուր, ով բոլոր յոգնած եւ բեռնաւորուած, ես քեզ պիտի հանգչեցնեմ», այդ խօսքը քու կեանքիդ մէջ իրականութիւն կը դառնայ եւ դուն իրը կ'ըլլաս։ Աս նկարագրութեան մէջ մենք կը տեսնենք, որ բարոյական անկում կայ, կռապաշտութիւն կայ, սիրելիներ, կռապաշտութիւն, հոգեւոր իմաստով։ Մարդիկ հարուստ են, պալատներ ունին, ուզած ատենին ուզած տեղ կը ճամբորդեն։ Մէկ օր կը որոշեն նախաճաշի համար Նիւ Եորք պիտի երթամ, Նիւ Եորք կ'երթան։ Այս տեսակ տարուբերուած աշխարհի մէջ կ'ապրինք, անդին աղքատը, չքաւորը, նեղութեան մէջ եղողը, անդին հարուստը, ամէնն ալ պէտք ունին Տէր Յիսուս Քրիստոսի եւ այս ինկած աշխարհի մէջ հաւատացեալներս, ես եւ դուն որ կը վկայենք, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս իմ փրկիչս է, օր մը ես իմ մեղքերս խոստովանեցայ եւ Տիրոջը դարձայ, Տէրը իմ կեանքս փոխեց, քու կեանքդ փոխեց։ Ուրեմն, պատասխանատուութիւն մը ունինք, քիչ առաջ եղբայրը յիշեց։ Փրկուածներս, երբ այդ երգը երգեցինք, «Կորսուածներ ազատէ, մեռնողին հոգ տար», ասանկ անհոգ կեանքերով չենք կրնար անոնց հասնիլ։ Մարդկային հաշիւներով չենք կրնար հասնիլ։ Մարմնաւոր վիճակով չենք կրնար հասնիլ։ Հոգեւոր գործը հոգիին գործն է։ Չենք կրնար մեր մտքովը հոգեւոր կեանքը ապրիլ, մեր մտքովը հոգեւոր մտքով ապրիլ։ Հոգեւոր միտքի պէտք ունինք, սիրելիներ։ Թող աս երգը որ երգուեցաւ, շնորհակալ ենք որ Մաքրի քոյր այդ երգը պատմութիւն ամբողջ տուիր, որ տպաւորուեցաւ ամէնուս մէջ։ Այս շաբաթ որուն որ կը տեսնես, թող Տէրոջ Հոգին քեզ յայտնէ, որ ասիկա կորսուած սիրելի մեղաւոր մըն է։ Ի՞նչ կ'ընես այն ատեն։ Ի՞նչ կ'ընես այն ատեն։ Մտքովդ կը գործես, օ, հիմա ժամանակը չէ խօսելու, հիմա ժամանակը չէ վկայելու։ Ամէն ատեն, ամէն բանի ժամանակ ունիմ, ես ինծի կը քարոզեմ։ Մենք ամէն բանի ամէն ժամանակ ունինք, բայց եթէ ես Սուրբ Հոգին հետ կապս յարաբերութեան մէջ է, Սուրբ Հոգին կամաց մը կու գայ ինծի կ'ըսէ, որ Լուտեր, հիմա պիտի խօսիս ասոր։ Եթէ հնազանդիս, Տէրը քու այդ հնազանդութիւնդ պիտի գործածէ, որպէսզի կորսուող հոգի մը Քրիստոսի դառնայ։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, ինչպէս մարդէ մը մեղքը աշխարհ մտաւ, եւ այն մեղքին մահը, այնպէս ալ մարդոց վրայ տարածուեցաւ, եւ անոնք բոլորը մեղանչեցին։ Փառք Տէրոջ, որ մէկ Աստուած կայ, մէկ աշխարհ կայ, որ մեղքի մէջ է, բայց մէկ միջնորդ կայ, Տէր Յիսուս Քրիստոս, որուն միայն կրնանք մօտենալ, կրնանք ատոր մօտենալով վայելել այդ իրական, այդ միջնորդը, որ միակ միջնորդն է, որ կրնայ կատարել ինձ, իմ եւ Աստուծոյ միջեւ եղած միջնորդութիւնը։ Միակ միջնորդն է, որ իրեն իշխանութիւն տրուած է։ Առաջին Տիմոթէոս 2:5-ի մէջ կ'ըսէ. «Քանզի մէկ Աստուած կայ, ըսի, ու մէկ միջնորդ, ինչ Աստուծոյ ու մարդոց մէջտեղ, Յիսուս Քրիստոս մարդը»։ Քանի ինք կարող է Աստուծոյ եւ իմ եւ քու միջեւդ կապ հաստատել։ Գիտէք, երբեմն հաւատացեալներ, ի մէջ այլոց, entre parenthèses, երբեմն, օ, ըսեմ որ մեղք մը գործեցի եւ անհանգիստ կ'ըլլամ, արդեօք ատոր համար Տէրը իմ աղօթքներս չի պատասխաներ, չ'ըներ։ Անոնք ճշմարտութիւններ կան, բայց համար մը կայ որ կ'ըսէ. «Եթէ խոստովանինք մեղքերնիս, հաւատարիմ ու արդար է անիկա, մեր մեղքերուն թողութիւն տալու եւ մեզ բոլոր անիրաւութենէն սրբելու»։ Ուրեմն այդ հաստատ վստահութիւնը, որ վերստին ծնած ենք, իր արիւնով փրկուած ենք, ոչ թէ մեր ունեցած կարողութիւններէն, հապա լոկ շնորհքով, լոկ շնորհքով փրկուած եմ, լոկ շնորհքով փրկուած ես։ Այդ շնորհքին բաւարարութեան մէջ ապրելով, դուն կեցիր եւ ըսէ. «Ով Տէր, ոչ մէկս կատարեալ ենք, սիրելիներ, ոչ մէկս, ոչ մէկս։ Մենք ետեւէ ենք, որպէսզի Քրիստոսի նման ըլլանք, այդ նմանութեան ճամբուն մէջ սխալներ կ'ունենանք, մեղքեր կ'ունենանք, խորհուրդներով, գործով, բայց փառք ըլլայ նորէն նոյն արիւնը կը խոստովանինք եւ կը փոխէ»։ Քանի որ Աստուծոյ շնորհքը, սիրելիներ, մեզի մեղքերու քաւութիւն կու տայ եւ նաեւ հաշտութիւն կու տայ Աստուծոյ հետ։ Հռոմայեցիս 5:26. «Քանզի ուր որ եղաւ աւելի մեղքը, ալ աւելի եղաւ շնորհքը»։ Եփեսացիս 2:14. «Վասնզի անիկա է մեր խաղաղութիւնը, որ երկուքը մէկ ըրաւ ու մէջտեղի բաժանող պատը, այսինքն իրարու եղած թշնամութիւնը, իր մարմնով քակեց, որպէսզի ես եւ դուն կարենանք համարձակութիւնով Տէր Յիսուս Քրիստոսի մօտենալ, իր միջոցաւ Հօր Աստուծոյ»։ Վերջինը, մէկ ժողովուրդ կայ, մէկ կանչուած ժողովուրդ կայ։ Աստուած կանչեցին ուխտի մէջ Աբրահամը եւ ըսաւ իրեն, Ծննդոց 12:2-ի մէջ. «Ես քեզ մեծ ազգ պիտի ընեմ, քեզ պիտի օրհնեմ եւ քու սերունդդ պիտի մեծցնեմ ու դուն օրհնեալ պիտի ըլլաս»։ Եւ յետոյ զայն անցուց Մովսէսին, Ելից 19:6. «Եւ դուք ինծի քահանաներու թագաւորութիւն ու սուրբ ազգ մը պիտի ըլլաք»։ Ասի կը խօսի փրկուած հաւատացեալներուս, որպէս իր մարմինը, որպէս իր արեան գինիով զաւակները։ Եւ այս միասնական կոչը յանձնուեցաւ, սիրելի քոյրս, եղբայրս, ինծի եւ քեզի։ Եթէ կը վկայես, որ դուն Տէրոջը կը պատկանիս, եթէ դուն Քրիստոսի արիւնով մեղքերու թողութիւն ստացած ես, Ատի քեզմէ չէ, իր շնորհքէն է, իրեն կը պատկանիս։ Եկեղեցին ուրեմն, սիրելիներ, նոր ուխտի մէջ Քրիստոսի արիւնով փրկուած նոր ժողովուրդն է։ Հաւատացեալներս Քրիստոսի մարմնին անդամներն ենք, եկեղեցին։ Աստուած տուաւ այս եկեղեցին իր նոր ժողովուրդին, խոստացեալ նոր մարմնին։ Առաջին Պետրոս, 2-րդ գլուխ, 9-էն 10 համարներու մէջ։ Բայց դուք ընտիր ցեղ մըն էք, թագաւորական քահանայութիւն, սուրբ ազգ, սեփական ժողովուրդ մը, որպէսզի քարոզէք անոր առաքինութիւնները, որ ձեզ խաւարէն իր սքանչելի լոյսին կանչեց, որ ատեն մը ժողովուրդ չէիք, բայց հիմա Աստուծոյ ժողովուրդն էք։ Այս մէկ ժողովուրդը մէկ առաքելութիւն ունինք, մէկ առաքելութիւն, մէկ պատգամ, աղօթքներուդ մէջ, աշխատանքիդ մէջ, ծառայութեանդ մէջ, Տէրոջ հետ միասին անցած քու առանձին ժամանակներուդ մէջ, խօսքը կարդացած ատենս եւ կարդացած ատենդ։ Հալելույա։ Այս խօսքով կառավարուինք, այս խօսքով շարժինք, այն ատեն մեր բերանները աւելի գոց կ'ըլլան շատ մը բաներու, որ Տէրոջ առաջնորդութիւնով չ'ըլլար եւ Տէրը չի հաճիր։ Հոս է ճշմարտութիւնը։ Ատոր համար, սիրելիներ, ես ինծի կը քարոզեմ։ Ասիկա, երբ որ դուրս կ'ելլենք, ինչ որ հոս մատուցուեցաւ երգերու միջոցաւ, Սաղմոսը կարդացուեցաւ ատոր միջոցաւ, աղօթքներու միջոցաւ, ինչ որ այս բեմէն կ'ելլէ, թող Սուրբ Հոգին ինծի եւ քեզի օգնէ, որ չըլլայ որ Սատանան որեւէ մէկ ձեւով, մարմնային խորհուրդով գալով, մեզի ձեւով մը այս առտու, այս բեմէն տրուած, այս ներկայութեան մէջ եղած հոգիով եւ ճշմարտութեամբ պաշտող հաւատացեալներուս ուրիշ մտքով աստեղէն դուրս հանէ։ Սատանան պիտի հաճի որ բաժանում բերէ։ Սատանան պիտի հաճի, որպէսզի հաւատացեալներու մէջ, իր ժողովուրդն ենք, հա, իր ժողովուրդը, սուրբ ազգ ենք, կանչուած ենք։ Շատ կարեւոր է, սիրելիներ, եթէ կ'ուզենք որ Տէրոջ Հոգին մեր անձնական կեանքերու մէջ, մեր ընտանիքներու մէջ եւ մեր եկեղեցի մէջ գործէ, ուրեմն ճիշդ հոն հասնինք, որ ըսենք. «Այդ սիրով, որ Աստուած զիս սիրեց», այդ պատգամը փոխանցենք, սիրելիներ։ Ճամբան քալած ատենդ մէկը քեզ պիտի հանդիպի։ Հոս եթէ այսօր անձեր կան, քանի որ հաւատացեալ մը իրենց հանդիպեցաւ, իրենց հետ խօսեցաւ, եւ այս առաւօտ հոս է ատ անձը։ Գործը ձգելով եկաւ։ Եթէ քաջութիւնը կ'ունենանք, խոնարհութիւնով վերին իմաստութիւնը կ'ունենանք եւ կ'ունենանք այդ զօրութիւնը, որ Տէրը մեզի տուած է որպէս հաւատացեալներ, երբ դուն կ'առաջնորդուիս եւ մէկու մը այդ փրկութեան բարի լուրին պատգամը կը փոխանցես, ետեւէն այդ անձը հոս կու գայ։ Այս շրջանին մէջ շատեր կան, սիրելիներ։ Տէրոջը փառքին համար կ'ըսենք, որոնց հետ յարաբերութեան մէջ հոս շատեր հրաւիրուած են, ոմանք եկած են եւ ոմանք ալ պիտի գան հաւատքով, քանի որ երբ որ մենք կը հաւատանք, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս շատ շուտ ատենէն պիտի գայ, երբ որ կը հաւատանք, որ ամբողջ աշխարհը այս Աստուծոյ յաւիտենական ծրագրի մէջ ամէն մէկուն համար փրկութեան ծրագիրը յայտնի է, ուրեմն Մարկոս վերջին գլուխ, վերջին համարներուն մէջ կ'ըսէ. «Գացէք բոլոր աշխարհը, աւետարանը քարոզեցէք բոլոր ստեղծուածներուն։ Ան որ կը հաւատայ ու մկրտուի, պիտի փրկուի։ Ուրեմն, եթէ մէկը Քրիստոսի մէջ է, անիկա նոր ստեղծուած է, հիները անցան, ամէն բան նոր եղաւ։ Եթէ այս համարին կը հաւատանք, այս համարին կը վստահինք, ամէն մէկս երթալիք տեղ մը ունինք։ Ծեր քոյրեր կան, ես կը յիշեմ Պէյրութի մէջ, անոնք կ'ըսեն՝ տեղ մը չենք կրնար երթալ, բայց կ'ըսեմ՝ ատ քու առանձին աղօթքդ որ կ'ընես, բոլոր անոնք, որոնք հաւատացեալ են եւ մարդոց կը հանդիպին, որ առանց Քրիստոսի դէպի յաւիտենական դժոխք, կորուստ կ'երթան, անոնց Տէր Յիսուս կը մօտենայ եւ անոնց փրկութեան կ'առաջնորդէ։ Պօղոս առաքեալ դարձեալ այսպէս կը հռչակէ, սիրելիներ։ Ինքը վայելեց ատիկա Դամասկոսի ճամբուն վրայ, երբ հաւատացեալները կը հալածէր, երբ կը նետէր, բանտերը կը տանէր, կը ծեծէր, քանի որ անոնք կը հաւատար, որ իր հաւատքը շիտակ է, եւ անոնց ետեւէն կ'երթար։ Բոլոր ճամբան ելած ատենը, մինչեւ Դամասկոս, ատ ուղիղ ճամբուն վրայ երբ պիտի մտնէր, երկինքէն լոյսը փայլատակեց, կեցուց Սօղոսին։ Ո՞ւր կ'երթաս, Սօղոս։ Ո՞վ ես դուն, Տէր, ըսաւ։ Այն Տէրն եմ ես, որ դուն զիս կը հալածես։ Դժուար բան է քեզի խթանի դէմ կից զարնել։ Այդ Պօղոսը, կամաղէլի ծունկին մեծցած, ամբողջ իր համոզումներուն վստահ էր եւ ատոր համար կ'ապրէր։ Ամէնը փլան։ Աստուծոյ ծրագիրը այն ատեն Դամասկոսի մուտքին, ուղիղ ճամբուն սկիզբը, լոյսը փայլատակեց եւ Սօղոսը Պօղոս դարձաւ։ Այս Պօղոսը կը հռչակէ եւ կ'ըսէ. մարդկութեան համար Աստուծոյ նպատակը, սիրելիներ, շատ հանդարտ մտիկ ընենք։ Աստուծոյ նպատակը ինձ եւ քեզ, մարդկութեան համար յաւիտենականութիւն է, յաւիտենականութիւն է, եթէ կրնանք հասկնալ ինչ է յաւիտենականութիւնը։ Այս մեր մտքով չենք կրնար հասկնալ։ Երգին բառերը կ'երգենք, գիտէք, սէրն Աստուծոյ այնքան մեծ է, կաթիլ կաթիլով պզտիկ առուակ մը չի կրնար լեցուիլ, քանի տարի կ'ուզէ կաթիլ կաթիլով։ Այդ յաւիտենականութեան մէջ Աստուծոյ ծրագիրն է, որ մարդիկ իր ձայնը լսեն Քրիստոս Յիսուսով, իր ծրագիրները կատարուի իրենց կեանքի մէջ, եւ մենք ալ, սիրելիներ, ետեւէ ըլլանք եւ արժանի ըլլանք ես եւ դուն մեր տեղը գրաւելու որպէս հաւատացեալ զաւակներ, տարիներու փրկուած հաւատացեալներ, որ Աստուծոյ յաւիտենական ծրագրի մէջ ես ալ, դուն ալ մեր բաժինը բերելով իր փառքին համար ըլլանք։